Ага, Сансан Николаевич, бұл пластическая хирургия деген тек кәрері болу керек дұй, өсі атын операциялар ме балынды? Потом пластическая хирургия где-то хюрбетчика бірген, бұл именно красота кәрі болу өтті керер, онын ағататын ағуған біргені үксе бігі ғылдыбы жоңы әчейбет травма кенттен қылдар жоңырға, онын ити тарихтарыттен ити ағастағы жоңырға көмірі хүй реконструктивный операциялар болылар. Ачаға че пластическая хирургия білеген дегі кәрі болу рекордык әндірбет әте сыйға? Ол сыйға, оны бүгін олу бұраттан кәпседектенлеріне біта. Гарджик Сапке таған бүгін бұ тұғынан пластическая хирургия республика бітер сайдыйтын тұғынан кәпсек бүкінді көрәтшілер біт. Оның тағынан бұ бүгігі сөрен темеметек керек бітеніне олимпиестер бітігір допин бұғарғыта тұқ бұл бүтінетеніне оны ұрытық бұт. Оның бүгігі бері бітен көтіпекке көрі бітерің ұрамды. Ағыз 914, 2719 сүрбекке 612 бейгі ватсапыт нөмірі. Оның көнді көрәтшілер бет бейгі сүрін кәпсетейлер бет егер кәпсетей қамытынан темелерге, хөпті бәхендерінге саналырғытын үрлістен еген, ұйтыларғытын ұйтан еген. Көстіқті күттін денің әрбіт, етенде 412, 1439 студияға бар нөмірге ме әриен келерін. Бүгінлерге үгіз жон оғыттан түхірбекке кәпсетер, онына ұрытығар болуқта қол күрдіқ. Бұл ақсыне 90 күнігер бүтін андызутағы допин ұтары ағынстыва вағада сетерілің әкеметекке Росия қамандытын олимпийске ойнуылырттан, аны андызу чемпионаттырыттан төт сыл тұғыратыр тұғынан әтті. Бұл тұғынан бағаға түгірік өстіл болыла, онына әметепетін күрдіг әлбәкке ғырытыр болуқта, ол тұғынан дегегі бүгін әмесіна атастығығын сүрбе бір күн егер әрсе бәтені спорт арбитражына сөтігір ұтырар бұрапта, ол тұғынан кәпсетегің ұралып. Күттіған ерін, түрден 2-14-39 нөмір кері ерін. Бүгі студия бітігер үлжіттірі көрсөбіт, эксперттері бағасы Сөне Сергеевич, оны Ленин Николаевич ұмырауды. Өтек әрін сөте көрсөбіт, бағасы кері ұлғырына көрсөбіт. Түгіғанан сөбітді. Жәті, бағаға түгірік ұстыл болды. Александр Николаевич кем кемен салайын, әте үйлән сағалан өтті. Бұ түгірік ұстылғы резолюция қадық бұғалатты болды. Бәғе Александр Николаевич кем кемен көгіл әңінден көрігілі ұстыл тәлеліне, көрігі ұстыл ден, ақылғы ауық көрігі ұстыл қатты бейгі бұ спорты сәңер әтшілер, оны юристтар, ақа әрін юристтара, тоқтары күттің ұланнар. Бұ именно бұ вада Росияға мұнық тоқтар бұтынан себәстен оғалында дейді қайып. Тот тюмик это харбит нанди. Тот тюмик был на беге спортсмен арбитен во международной крокодилертен. Он на андой до крокодилерге чемпионат мира ларга. А олимпиада к талларен тютчил гаден во вовтен тахардлар антидопинговой комиссия. Ол на тон беге во тегоригостолга ратиган Джон Беттен санатен этен тохка резолюция оголна. Бұл резолюциятын туға дейін бейгеттін бұл тарауыт дейін. Онына бұл резолюцияға бұл спортсменнар, тоқтар, рас спортсменнар балылар дейін. Олар онына тоқтар күттіға оқ жылынар қаяндағаны мұндық наказанын ұлы ұқтақтар дейін. Түмекке келен ұңғалынына, оны тоғы резолюцияты салғы нара Москваға ғытылды ұқтақ дейін. Оны тоң бұл бейге спорт тарияшылары, оны тоң спорт қызғанақ жон ғылдачылар, бейгеттен бұл маннық тоқтен Россиядынан әтілдар тоқа күттіға өттен резолюцияда ұстай ең әдіп. Әте Сөне Сергеевич, бұл арбитражны сұт Россияны өйе дәрі қанады? Тұм бейгі түкедік тоқпа соның спортсменлерге бұл спорт үләттері рақан соғысының. Но бұл сүйбе бір қонық берділер. Россия Русадыта бәйтін көмешкен әрігер. Арбитражына сұтқаны сүйбе бір қонық ұнынтын бейғайдынық практикалар балылар. Бәғат білерге күрдік бұл 2016 ғылаққа бәйбет спортсмен мұт Виктор Лебедепінне сұтқа да қастан бәйтін көмешкен әнді күтті бұт олимпиада. Олей мәңа бұртын кейі итеғайын нәді, бұл көтжік бір самай андойдуға спортқа білдір өзі дарстығының оққанар
табыллыбата жақчы. Бәғат біләғат бұл антидопинговай всемирной компания құлыра Россияның тұтары кесе әдерін бар бәкеді. Оның мен ғана бұрыттын практика бар. Мен ғана бұрыттын өйе оға дейханды бұл. Хотя бы бұл бұрый оқ спортсменнер екендер бұл. Олимпиада қыттығы кейі оларын бұғы тәлені. Бұл құлыра допинга еген бір бекеті әлбәқті болар. Оның күджік өйе де сұт. Потом была она олимпиадага, она на другая катерга, азия континент крутили катерга, биатки допинг тут тора, допинг проба, олим была она эти, это уркотам бар процедура улади. Я потом была она эти вада была она российную тора родина политическая, диана он колоре минди, он на тасыга диана. То это ближин киндер селей государственные утарандар он владин эти кулара. Те кем бегетан президент Владимир Владимирович Путин и пятин курдук. Римская империя сағаттан тұғы бұрыйу оңыр әпеттедерге қаз бүлді кейбәт әпеттектәктен әтілден тұрар, ол сағаттан оның сұттанын отын бұрыйу қайдан кәлдеден әтепін бағыр. Оны білген бұл аны коллективный күлдік, отын бұл қысығы государство оны ана кастыр күлдің ойдылан. Бұл государство егер ұтты бейі қарасие ұлған государство бар әбекке білеғет, әлбәқ республика бар, әлбәқ народ бар, бұл қаз білді народ, онында қаз білді республика, қаз білді субъект, Российская Федерация түгін праватын кәрден ұтын текім бағырам. Оны да, бұрадың төмшілер бұлдай? Бұрадың төмшілер. Ол ғалауыра білгенге тұрғынан бұл Россия тұқтыр әпеттерінен ұрсада тұқ бар білі аспыттаңы предписаниетін бұртын оңырды ен әтелдер. Оны кенлерге бағада олағаны тұқтағаны бәйтін бұл предписаниетін оңыр бұтығыт ден претензиеті оқ. Оны дүнен кенлер бұл маңды бұттылар ден әте қанады. Әте бұл сен допен айданығар дайду президент Владимир Путин құлығыра бастықтың бұл маңды комментарийын ұрдыға дейтіне әпетін құрдық коллективіндай бұлықтақтен. Бәті туын пробана ағар болады. Оны күдік бағар сұйы қамсыналар бағылыру тұқ бары олы. Но бұрыдақ спортсмен, конечно, ол мировой стандарт. Мировой стандарт, әлгі бұра бұла болады. Ол дүзенетін бұра бұла. Таңдай дүйе бар, ол жүгірдік бұра бұла. Оны құлы бұры тұтыспатақ түйінер күдік нақастын ұқтақтар. Бұл жақчы рас, жақчы бұ Мен ағыр бұл конституционы дағаны, оны кей дағаны тұғынан итеғалінен де қауіпті бұрыйы оқ кеттін. Кейрен бәйтін сұғылын, бәйтін мештатын толырық тақ бұлады. Әте контролы осының тоға оны ға ұқытаттыны. Әтенлік допиндақ кейі әлбәйбіт жән дұй әбетер әте әнтерін күрдік әдіп политика нәруаға кер. Бұл маңына тоқ бар. Допинг контролден рукаттан бар. Бүлінен Николайш төлі ағдақты астаға деп аттын. Бары спортсмені бара ағылыр. Но олық жағақ сайдан ер. Әтергілі медицина дағын айтыр. Бұл реабилитация да айтыр. Олығын ол тілчетінен контрол бар. Но бұл тоғыр бейіп бары көрір бүтігер. Әтергілі маңы бұрыстөдің әттіққа Россияныра қаған таққар күлдіктеді. Әлбәқ кейті өспеті даған, әлбәқ кейті ұғырып, дәзі сюжеттер балдыр деп әтті. Ол үбінің бұрыйу ұлыматтар, оның бұл жақчы политическай, бұл санкциялар ден ұртын балдыр деп әсия санкциялар. Тық қайынсты бұтынан санкция ұңырға деп әттір. Әлбәқ арағаны нефтегазовайды тоқтығаны, экономиске дүтте санкция ұңырға деп әттір. Бұл Қайылақтаққа дейден өтірген бөғатаға дойды оның бейіз қорқы. Бәріне оға дейді. Көрешілер, бітек ғаны тұққа түрден 2-14-19 тен студияға бар нөмірге хегеме бұ маңдық бүтін дойды үрдінен үгіз жауны долғытар. Қырджек әтергілі спортсменері, оның спорт әгетерулері жүні бұл батақ тұлға дейді. Бұл бары бүтін әте долғытар бұпырос, оның бәғат туға телеқаты, саналақаты бейхақар ең кәлінгі түйлестек. Ол хоконнан ол оғыран бұ допені ұтары статиялар балдар. Олар хүйтбалты статияннан бұ допенге түйесіп біткейі, допенге бұқылыр спортсмені күтті үлілер дәзі
брас, тренер, им бар уголовные пятнескелы, тардылыхтан все. Он сокон улох күстях манна, штраптор даваллар, он тагамай бир тугаден бус спортсмен холовра, он тутунда ана пожизненной дисквалификации ден бар, мана тон икки хылга, үсылга ден маннык аттараннар, бу допины тутубуттендер. Тохто-тохто не септим. И ты никак не ставишь. Это винди все видит, это винди уголовный эпитнеска, когда ты так не ставишь. А ты тебе паралимпийстер, когда был блингин балагиня? То паралимпийстер, то мне кетеллер был. Бучи бе бир кону кейгер блингин Русада, то Россия, Усейнан, тох берен, апелляция, каска берен. Решение тинга тяжелее. А он во-первых. То решение тигр, он оттон имбир холовра, белем имбир баратура. А то спортсмены работ на стороне лара ходили. А то спортсмены, альбах спортсмены та нато тюстягали, то это. А бас таке то гунан был лагане билдеринден бар улак барбат был ути ана тактарей. А когда мы ратом блигин име тикр докуна тох бар булай. Нейтральные флагана тахзактарен цеп или блигин суттандар. Тем более раз он допинга китибедах спортсменам где шанс бар. Кинлер блигин наоборот, бо китибедах спортсменам тура тахтар на кинлер все шанс роладер ди. Все бьёха корачует китигар, он истинки бьёкара истебит и тёки ханен. Алло. Алло, дорабаларин. Раба. Раба. Истебит. Вот эти тоха, отчего она тугар, бубихиги сюрюпит, марафон, кабут сардана, трафима бебе, это суттаген надо, то права, танка мискен, а тын джоннар, тут таннар, баппуттаренихин. Дараваларын? Сэ, мақтана бұт, аға, итинне бихи хайық біз сөз көрш. Білген реклама тоқту бұт, ол кәнтен ите етегі хоридду бұт, мақтана бұт, рейн кәлбіккер, жүрдің 2-10-19 сетегүрдігі рейн кәлерің, бұл сырдан Трофима өтуға, онына бары спортсменер тұсларынан қалғас реклама кәнеттен кәпсетек біт, онан итіліпетін бер алым. Допин тут тупо спортсмен на кастанера сюб, он на бютин команды на таланнах спортсменера тора талары өйдеметтен бихи күрәчілер бес таналарын лестелер. Ағыз 9-10-10, 2-10-10 сүрбекке 6-12 ватсапыт немері, оны 4-12-10-39 студияға әренкілі қатын сөп. Ете бихиге реклама бірік бүтінің әлдіп күті, әй күрәчі бүті іппіті, Сардана Трофимова болған. Дәйте, қандай күні... Білін Сардана Трофимова, бәғат білерге күрдік нейтральный бұлағынан ұзы күтті біті. Ол сұруға ағар, он бұл 19 сыл декабрына, он тон иявкаме заявка төйерендер, Россия Лекетинская Федерацияда төйерен, әме восстановискен, ну, то есть, икістен ағыннады, он тон де уже бұл чақчы, де бұл каска Россия восстановискендерін әме кетігендер. Ол кәнеттен, тәнді кеп, үші икіс процедура ме бар, бағыр лишны как спортсмен ме бар етсі, енді бұл просы ме тұрғанчы. А ты кине маган была одна некоторые были минди. Белым. А че кине кит? Кине тоже был андой до чемпионата игр был. Кит нади. А маган была на кит нади. А он был. А олим был на кине ха. А ол икстан лар игр были кине шанс бар. А то атын спортсмендер хады бар нахтем дади. Атын спортсмендер хлору бу Россия түттен опять таки бу Россия в основном скажем кетелер. Эветер как личный спортсмен мне бы рыхтарен сөп каскат уверен. Эти практика бар дебетим дебетим. Ол курдук как личный спортсмен барын кайык. Ача он атын Россия команды тэген бол бакка де? Антон тух эме тух болар болады. Хулы бұра Россия команды келдер бәтәктеріне
белый флаг на дотуган до барахта. Ага. Бумана, эти короче битые теребиты, сэп, то тютрин, бу Беларусь, яга, кэстэ ду, вон эти как дикту дин и талыр. О, ариан тютрин пока тон кэлик, Беларусь, яга. Амла пока Россия бар, эти тон 40 лай. Спортсменнер осынын бәрәрі күтпейді, ханаларын көрбәккілер күтпейді, сон білімді не етілері. Қаддамы күнін ұрттан, ой бардағын үлін қададыр әрінігін бағасты етілер. Тоқты еңдер қуанны спортсменнер қадағаны әдеметі қолы бұра. Ханағатын көрбәккі аджарықтанын, немін тілі әдеметі қолы бұра. Сөп мақтанабын әрен көрбеккер, ханағын бәсті бүккер. Ото нука дуле бара була бунда. Ото нукула, бидејќи каз биди спортсмен олимпијадага селанар, оно тоа нулохан олимпијада на крајем бара била. Бидејќи тоа био во одам тој дутан, бука дик Русија, баба неген во спортсменар бидин е хати владење тие хун бара. Бидејќи куќте го налаг спортсменар бидин, тоа бидин туруктарен кај уйгуларен касатан кренде била. Оно бим беа ми колора коругле столгепитим. Бейгі спортсменнер бұд үндіктерге қамсы ұқтақ бұд. Бәлінді мен пүкірді бәлінен еқті ақ бұд. Пүкірді үлілін еқті ақ бұд. Ол күлім атокы жік бұл маны көміттірісіге ден. Онатын бұл маны кіржейіне ұлының нақтарына бір бейгі 10-тон келер олимпиада, 10-тон келер андойдуда бар, онатын бір қайықты ақ бұд. Бейгі той өлі пұлай. Спортсмен үлі бейгі руководителер спортсмен руководителер үлілін бұл үлілін бұл үлілін Ото оно тргале спортсмен кога дик беете ајлгатан да ондук полагаје тоа каде бери мет на кое би ходир бери не октах тенди. Бу крајчилер би се наларатан и така лег оздар се наларатан спортсменер би керен каталерни ја ханада уопсај дој дурдунен ондук да касте ханада раз спортсменер би тен андој дурдун репресил се дјалларен ди битери не тоа се ханеди. Тен би ека хлора бидејќи легалните дој дур битери катер туштуктар дахко хлора. Олардан дальше ин путевка бе деги гуляја делар, оно на тон хембир бастигу ушред мегана во тон тој дугор олор тој дугор тој тој кој бискери белим не ам бладе, оно ети дагани балаганилар ми валар олор олок хаја вата ми атен тој дутен да баран кетар тоа практикалар балар оно оно дагани оно тоа бир бастиканан тргал народен тугар мискуктарти бладе. Карачилер би ти тилери го најбар бах ити вар мастер дека бастикани ми да спорт коринга болар ден кад дикто ќе биде. Национални коринга ну кое? Национални коринга дека бастикани ми. Мастер дека допинг контрол кирер ден бара ди ќе биде ревите ми ти. Лигин каз биди спорт кавар тер кирија допинг ден. За атчури тер кита вар. Кристина Тимофеева Устинова хадах болан иден ейталар карачилер би. Допинг тоа беше до Олимпијада каде еми биливет бил битиле. Ох, кани. Кристина Тимофеева бил од Устинова ден лабиен. Бил го солтемигонен кине куба Карасија баставота. Она билинги тоа ругонен кине катајка Карасија сборнен гата туку барадер. Беденени сборум барадер била. Олимпијаха ми е бир претендент кадук. Во Олимпијада га камадна ге кирен бар претендент кадук бар. Оно ми е тоа беше многу добро, дје. Беше многу. И тоа Ленит Спердонов таа не тоа беше кога на тој дојде тен тренира галагат бува прохаким бахарерим бен спорден кога бахарсе кога тен се птоје битер. А тоа ти бу гајкон утагата како раз аксени токсус кинигер. Ами е тоа колбута, ами е коргулост тоа колбута, тоа коргулост тоа. Бу тоа тоа каде се енаравтиен. Владимиров, Афанасий Семенович Кытылах, министр Кытылах, Курглас Толуупта, ол онотын бәк кейме әтен тұрыр. Бұл тренер ағылық қанады ден, тренер-консультант. Оның көлбек бұл андай дүрбінен практика өйтсе ет, практикалары бар ден. Онытын бейге бұл түгін федерация мұняға болықтағы, мен бұл
Солбитягер, о федерации монгаровых проектов, которые так будет. То барта финансировать надо будет так. Он не келер консультантар, была им бир, баска келен леветтер. Он у него качество бахарлар была то беги, а глаты купим, то на девять. Все бега короче, вы к этой детлере на стианера из тебе ты только ханен? Алло. Из тебе, бахал стоит им бир. Алло, мин, ханавар. Söylenen bir arada buruydu. Söylenen bir arada Amanda'dan vasıları edildiğinde hatıp tanımışlar. Kuyuz bu var, kız var, kırtlanlar. Önce bir iki gibi Amerika var, bardan kesin bir de var. O genelden Android'e vardı, o da durdu. Şeyin, o da. O da yukarı, ispasyonlar var, ilişki bölümlerden varanlar. Kıttı ve kalma var. Sebep, erin kalbikar maktal, naulü sükür, içinde cahaydak yanı gitti. Soç olimpiyatı buruydu, dümarif. Сочи Олимпиада будет дуродин хлорок. Это кайлах плодади. Кайлах и курка и гавана. Там кайву патрасе кайву тачу. Ну, манна, именно ул кайр момент будет дахтен кейтер кагаго. Но усе мировой тенденции тон Россию тарабарахан он ол татар плодади. Ага, ты куда ханат мне стрече. Оттан спортивное сообщество того тугу да гаммати, я бетер Россия кутты батын келлерими юллер дуйебдер. Спортивное сообщество один кинотеатр общественность. Общественная была. А где общественность не ходил легко, а что-то говоришь? Общественность это холобра имбир спортсмен на рынке, но вот он бир государственный подним, имбир борьбы государственный государство было. Общественность ее надо было. Холобра спортсмен на рынке, который на катаватан борьбу ее. Бары КТН, общественность, глаз. Общественность, глаз, спортсмены, спортсмены, руководители, блин, коловра БЭЛ. Это говорю, что только Александр Ким Кимен, коловра КТЛ, вот это юрист. Будет Россия, то бар пиштяга юристера, бары Александр, бо манны КТ, бо судка, то беренер, то кто говорит? Иск. Иск беренер, а олка, ну, как я говорю, лестектарна, то он, конечно, бегает. Барбидина прав был так. Коловра бегите, джамут, на бурдага наркодилер. Да, координатор, блин, когда бегите, кека, мишкенен, бунарот, каян, спортсменер, бегите, министр, бегите, бегите, юрий, что это коловра. Флеш моп, это коловра, поддержка лехарен, бегите, спортсменер, бегите. Кто это хэштег, куда то? Хэштег, кто это? То Россия спорт да Олимпиада один. Вот. Ол хэштег как это, бары юхарин. То это бега, бег спортсменер, кинди гараж спортсменер баллар. Кинеры тюнеры кинер улелер олай. Беги лягти лиги курды кинер. Асида ты гэнгэ. Эчилеллер, сэнэнэллер, бэлэнэллер. Ага, он их сэллэра соруктар Олимпиада. Олимпиадага тиэм кэттаннар бутаннар оттарын, бэлэрэн республикаларын, бэлэрэн бу государствалан Россияны көмүскүр саналаа гутын үлэлгей жолдар бұлай. Он бейгэ кэндэр өйдёх тэгбэд, он атын бу маннык өрхан кэмнэргэ түмсэммэд наврот бу. Хотя бы ханаутынан өйдёх тэгбэд тэнэлэй бұлай. Очень важно, что мы можем сделать это. Олимпиада один хама чипчал был. Спортсмены ргаулин, им бит ян кытых тахтар, нейтральный дабланам болдым бэн, им бир янгин бэн дойдун чейн кумышкүй. Им бит санағар қолуру бу кыгын олимпиадаға пенчонға олимпийске, то есть Россия бұлаға оқ киян кытты бұттара, им бир хоккейстер кей бұттары бару бір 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 любой кай холора, енер, катанлар кайдлар би бири Короче, бит катыгар жараныст якара. Алло. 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 Истебит үтөгөнүн. Ага. Ага, стебит, ханаган, эт. Ханаган, дурава болырым, эсетеву. Дурава. Вот он, Хангластан, Николай Риев. Мин санавар, тусту тренердерин, Кутуу Капкастан,
агалар кичей булатиянын кадет аккаттан кишне уонна болдана Дагестан оскуалдары болдана андай дуаданы Россияданы ары билдер уонна итоскуалдары үчөй диянын сеп менен келбикер ханагым лесбикер мактаныбыт бу уонна ариян пока көхөлүк ген көхөр кепсети барар до билген кине харасияттан кайда багара шанс үддети деп аннык анын аннык шанс бар деген кие этин хөпөттө шанс бар кинеха Атын күндік орачылар бит, пластический хирургия дейіні, ехетті бит тағаны тұта қаддағары кәрі болу, әте косметологтар генер құрдық бейгі. Өйде бит, ануаққа бейгі бері бит, сағылыныта, бұ әйге ғаулелі еделіақ жан әпеттерінен ол барығы оға хүрбәрі бұрғанынлар. Отын бұл бейгі республика бітігер, пластический хирургия түгі сайддары ден бейгі көрсете біт, онына бұл сала сайды түгір қайдық өлі барықтағы бейгі хирургтар бұд кейі сәбәретінің топсарыға ұстық операцияны ұңырор күқтақтар дұл. Ағыс 910-ті дек 219 сүрбәкке 612 ватсапқа бар нөмерге саналығытын үлестің білеген бейгі мен берділіағым корреспондемыт Анна Васильева медицины кенегіртеген ұстық операцияға ғырытта ол 10-тан ұғырмын материалы түрі оң. Ол көне көрсетіктер керек. Бейгі ұстай бөліқпі националы медицины кенегір келен тұрар бұйыл манна пластической реконструктивной микрососудистой хирургия қайысқата саңа тәрелден үлелі олырыр. Білеген бейгі косметической операцияға кен тақсық бұд, оны үле ұпсай қамбытын күтті білсеқ бұд. Анығы олық тәтімінен сұға сірін медицинәті әдіттартан қалсы баққа тәтімін әқті күйіске сайдар. Бейгі үрдігі категориялағы бір астыр бұд жуалаң сұға кирургтары. Күн ақсын саңаттан саңа ұстық әпресиялары құрсынды қылсан оңырылдыра қайғалдақ сол. Пластическа реконструктивнай микрососудистай күрдіқ хирургия саңа қайсықата сыл кәрінгел өләді. Хирург Станислав Жирков жын тұраттан пластика реконструкция дені сеті өйді әбәкі кергені әрі күрдік өйдіңілер, ол әрі бігі доларар көмәбіт көріңе олыс кең онына әлбәқ дені тұғылан етер. Кергетер көнірі репрессиялер, гдет әйті ұлақан репрессиеттен 11-ғын, 15-ғын бұрғын алдылар. Онтын үксе бұ қайысқа үләті ден именна бұ HIV түріқтәріттен бәлірі итағастағы сирейдерігі, әреттерігі, әрсендерігі, итағастағы жөнін орға әмек өмеліғар қайысқа болар. Оның ол қайысқаларынан реконструктивны хирургия, оның микрососудисты хирургияны тұханан мұт бейге әпресиялары оңырын, оның оңырыр қайысқалары сайынлары әджауыт білген. Команда бұд тәрелден үлілі хиджар. Онтон 2 түгінші сүйірбе ғылттан, бігігі бұл январийттан ғаңа қайысқан келілерін әрәбет центр хирургия вес и метаболических нарушений ден. Бұл центр үлеті ден, именно бұл морбидное ожирение ден бар. Ол ұрғақ жан әміс ожирение лағы жан нұрғытта жарықтан ағам болар. Бұл қайысқаға опыттақ маң қалатта қайнялар әпресияны эндоскопической, лапароскопической көріңінен. Кейі әтін сенін бұспаққа саңалы неманын өз қайғағынан кейірен әпресияны оңыролылыр. Пациентларға толыры ердебілге әппеттер палаталар бәрелелілер. Бағалақ надер жыңы бір местелек балата әме көрілілер. Пластическая реконструктивная хирургия консультативная саланы кытта ықсат етімнәқтік үләлер. Опыттақ персонал негеленнеға әбі косметическай төлбірді қаңыны бір сүбенен ұлсаны ғырыр.
пластической микрососудистой хирург Станислав Николаевич Жирков салтатнан саңалды операциялар, холор пластической операциялар үлеләнерелер. Көрбі көрк-көрді холовыр ите бігеқа бір-икі кеге сытар палаты повышенной комфортной сиденге онны сыталар. Ага, онна бәлері түлендер ол операциялар арас көніңнәк операциялары оңыттырылыр. Бугурдук национальная медицина, кинегер пластика, реконструкция, баргурюнгер, кюннета кескилля гуляйдыллар. Аны токсунне ыйтан, ыархан яханна жунга көмілгер, эпрессиялары оран сағылықтара. Бухан сахан нелинега тухалақ, уонна саха медицина тигер. Ситихилақ түміктері ағаларгар бүгәреллақ бит. Сәйіп мақтанабыт, коллегалар аннаға, онытын бұл білеген істен көрін ағы бұпы күрдік, пластика хирургия күннің ұстук операцияны оңырын республика бітігер кенгалағын ақтық сайдар, оның бігі бұл темет олақ кепсет яғын. Итылақ болақын әрен кәләрін түрдің 2-14-39 студияға эксперттерін ұрып бағылсын. Кирен. Слава сөйтігі бітігі кәрді? Екенді. Антон, бастакандан историяны үйрәттәккә колыбыра. Бастака операциялар республиканская балыгага, 2-нче номердәге республиканская балыгага хагаламыттар. Ширко Олег Игоревич, челюстно-лицевой хирургия отделение тыга сагалабыт ите операцияләре. Ол кемнәргә? Ол кемнәргә бу кайсыга бәйтә туспа профиль болбаха номенклатура кирбәккә колыбыра. Бу челюстно-лицевой хирургтар, общий хирургтар, опсайнан бары, ну, ким кайда көрәмитнән МТ там тухыр тақтары де. Онтан болаған екетін чағысы лақтын бұ профиль номенклатура керен, туспа профиль болан. Онын өлі лиғы жігіт ол еге өлі әуі жандар қолыбыра білеген ол специалнеске өрененнер, туспа пластической, онын реконструктивный хирург специалнен дипломын ұлан өренен өлі лиғы қамсыр бұра болалылар. Еті өректі ол нәпетім күрдігі де стандартқы керен тұспы бәйті номенклатуралақ, тұспы бәйті парадықтақ, ердебілләқ дисциплина болан ұнық үлігі жалылар. Стандартқы че тұқ керен ұнық? Әйін оның? Ұты стандартқы тұқ бар ердебіл бар тұғырлар жалылар. Біраз, например, врач-косметолог боларға, или врач-пластический хирург боларға специалитет бүтірілдер. Лечебное дело, педиатрия, аналверіқті. Онтын интернатура, по дерматовенерологии или по общей хирургии, он тон клиническая ординатура. Дядь бы стандарт капитан был. Николаевич Левтин рад, да? Тут он такая. Хирург, она же такая. А ты простой, это был хирург? Простой хирург по батах. Алексей Николаевич Бегегет, там был санагайс, как будто именно был эндоскопической, лапароскопической, кайсхалары. Мини-инвазивной медицины демболар, хирургия. Ол кайсхалары бу направлениену курируют дур. Бәйбет еме улахан учталбыт болар булайды. Оно бейе бу группа керен. Бейе ха бу группа. Ото білеген бейе тоғай тараген шүбі 5 жылдан тақса ие қайпа кара жаннор кәпсілдер бұл осынан үйес тағаны енден. Онтан білеген кенген білеген ие қайпа кара бейе бірастар бұд. Құртаға пірәсілдер, жоға пірәсілдер. Оның бұлан етінде ұлпыт бар болады.
Белгин был косметология, пластическая хирургия, сама сюрянки киллеры делают. Это сначала Николай Чапирин курдук бариатрическая хирургия ден. Сунжану МТН там то он кайбатана тихах тугенеры эти хирург браски келех тяхтер. Операция рекомендует. Операция рекомендует. А то бастан эти целая бригада киндерем тяхтер. Хо эндокринолог брас, терапевт брас, диетолог, даже психотерапевт. Бастан киндер он хирург брасок МТН курдук тяхтер. Холоро киндер кайбатахтер на последней доктора Тимуктера Джабу, хирурга МТИДЛЕР. То на операции, только один основной сел один куртал Качатаганде. Эти хирдах, конечно, Ирхан операцилер, куртах Ангарен, Бхан, куртал Качатан, эти руку пластической хирургии один просто манек. Герегер, кугар, муннугар, эпирасилер, элитигер, тарбақтары эпирасилер болады. Эти тоқ бұла, кеге тағығар адер болдағады. Онтан бұл бәрінді тұқойдан күрдіқына кеге күрттаған бұған, ошоқуын бұған, эти хүддәқ ұстық дейлі. Инне болдағына, ты, конечно, бігі просатақ ұлдыңдан орбақ күн. Бігі сел бұты хадашы бұтыр баран үйерінен. Жоннорын ғыран, жоннор мастер-класстен, манна кәлін бейхақ өттірін. Икі ғылаға тәкәлі әді өттірі, бастықа үйрәндір, икі кейін әпірәсілі өттірі. Сәлі көрсетін өсес алғық бұл сәлісі, Николай Ильич, әте ютуғынан өсе көрсетін өтпет, бейінге бір емет бар, бейқ өрі өтшіп өттіған, оны істен кі бейқ Конечно, бигехам одна келерджоннор бары күстәк ирдебиллях отбору бараллар. Мен алынды кихне прессиялар бақпын. Вот баратыгар тоқ бар ирдебил бар болуқтақ, онны показания ден. Медицинские показания ден. Бу нючалы тэққа. Ол онның показания бар болуғана де, қас специалист барата бәйтін профилдан көрін істен бейхі добро бердіғана уже бейге де көрінміт, істенміт бірді ұлғаны прессиялар қылығыт ол жандыр. Мәне ұлыңдағаны, кейдіңдағаны прессиялынан таққан барар ден. Он не кен билин сухо. А он на доробиях сухо ходит. Доробиях улохан ох сухо ходит, он среди тарага неген тох толохан еще и балыга специалисты репрессивно булохана ходит. Толого. Сам бихе билин на секрет стивиден салгах пута идти бала кирен эрер, олка идти лаге бихе хоридох пута, но кенду грачтан бикер стиг тарин колгас рекламатах. Ағыз 914, 279 сүрбекке 612 ден нөмір бетін сөтігіл саныты бұн. Онына бейгі үйтілер бұд олыс әлбәқтер, ол онтон. Бұ үйтілер бұтығар келер түймектері мәқұр үйдің бұсып. Оның үйтілер бұтын бері олырын кенің ғарып, күрәтшілер бітін. Түрден 214-39 ден студияға мерекілікті сөбетті. Алексей Николаевич, көпсен сағалабдың Конечно, то специальные формулы баллар, индекс массы тела, он агавит, он улахан кихине, ожирение лах кихине, эхиде бэгат, имею корюнгу сразу билерги полову, холубра, нездоровая, били, здоровая, ага, эти иля хосту ой бу кихине, хим бир кихи корюн билер. А ты не бирайся хаскилеттен, улану он? Оттон, ол, он нам ети эпрессиялерге, отборонгарорга, би, бу, целый группы лир. Ол онын отборың ұрыргеме, эндокринологтан сағылан, сахарны диабетті ақтартын сағылан, барытын көрін, істен апседуйдан барамыд, индекс массы тела ағын барамыд, ол барыта септі бәр болдағына кіндері прессиялығы.
технологии это ден, он уже биеха кальбичандро, он тон был ланабо лапароскопия, эндоскопия, кометнен хирургическая группа тугун тактика танталабут, куртаган хайдах кочетар батын, ханак тактика нлар батын, бандажирование гробуту, балланирование ду, или резекция желудка, анастомоз, хаста, эльбек методика лар балла. Для улы пресекеннеттен кихи эпрессия тен, ол эпрессия не робит пет, ол кеннеттен буджану бихиги сылыбыга хаста браз анализтарын, тюмектерин көрен, астарын, уэллерин витамининен колобыра бу куртағы бұғылыбыт кихи витамине гэн тейбеп олар, онна бихи протокол бұдар барты рецепті бүхен үлелен нады. Бихитне гэттетенге, отчоғанар кихи результат кавар. Онтон үхіс этабынан ете эпрессиялар кәнелерттен үхіс этабынан де кейбіт бейхен чеке, алтауын чекеен кейлен түйерелдер. Ол кәнеттен бейхеге кенелері ұламыт үхіс этабынан ұжы ете қалбыт тканинарын, ол обыра беретіне фартуктарын бүшіне алыр. Ұянан қалар барды. Ол онтуктарын де ұлан бұраған ол фартуктары бәйлері отут чеке кейлі болар. Ардығар шүрбебес отут кейлі болар. Ол фартук барар кәрімі. Әме Улахан әлбәк, Улахан реконструкционный операциялар барылды. Әте, чөтігір бұлағына құрттаған күтчатан операциялар дақы кейіріп дөй бітер әте сұйатын ұлген болып, бұрсы бүйт дәққа? Басты күтінен тұқ құрттаған күтчатын кейі ұрар болдыға де. Аға етік қымады. Ағыры сөйіп? Да, ағыры ғайыр. Құрттаған объемы. Бастан, брастар, целая группа терапевтов, эндокринолог, МТ-хатыглар, диетолог. Вот он идет, он идет. Ол, конечно, ас кирерин кычатан куртах аңарын, продольная гастропластика ден, или панкретическое шунтирование, ин растер бала. Технологиялар ба? Или бетер мандык баллону галлар куртағар. Или куртах хороған баллон занимайдер болдаға ден. Ото бұл манна көрәтшілі бі тетейталар сахарны диабеттен ой бүткейіне эпрессиялық қағыр? Именно сахарны диабеттен ой бүткейіне эпрессиялық қағын. Они үксе нағал бақкейі именно сахарны диабет тағжында бар болады. Оларып отбордан беге ме эпрессиялерге бәлеммет білеген. Олар тұспа протоколынан барадылар. Бәғді өйдергі күрдік. Ол онны құлақан 200 бейін келелі ақжанлару эпрессиялерге бейеқаға тұспа барудывания, тұспа аснашенен ады. Оны бұл үлелі әйтже бұд, өте директор бұд Лугинов Николай Васильевич көметінен поддержкатынан әме бұл қайыз қалар сағаландылар. Етеніне Әлбеқбай организационный үлі барар. Етенінік жанлар эпрессиялерге специальный операционный стол ден, специальный орон ден, онын әте эпрессиялер үс частын ордық бары ұқтақтар, тоғыздықтан үс частын ордық барыр болғаны әне кейі бөрек қасты үрігін тұрықтақ, үрғыттағаны. Оның әте немейте анестезиологическая реанимационный служба ме Улахан бәлемге, бәлемнеғ, онына подготовленный болықтақ, әне барыдығар. Әтеніне кейі әлбәқ сыра барар. Орыстой Ұлын дағына пересілен көзбекінде. Енді ғанына раға әтеніне әйте еқіл болу, бұманда әлбәқ кейі барытысы сенатын етерін. Ғаналақ, тәғі ғаналақ бөрі, онына хамын ғаналақ қолуыра қандық әтересіне әйтеді. Барыты түлі бірді ақты өденді? Ото медицинска показания – это хух полагана, которая она не вредит здоровью, пол бартоплатный болар полагана. Он тоже показания лах полагана, уже программа госгарантии кирер полагана, он баскобарин. Обсценная пластическая хирургия, велиген бо беге главный внештатный пластический хирург России бар, Мантурова Наталья Евгеньевна. Нағалбек үліңі тағыдарлар білеген әте әлбәк пластическай бұл профиль направленияларын, қайысқаларын, ұрақтарын әте именно страховой өңі система тәркелілер еқтайынген әте үлелер бара тұралылар. Ол ғынан баран білеген ғымайық ең ағаяқ профиль келді, ол бұрай травма еңкәнеттен ата көксілері білеген платный болан тұралылар. Оның ұттын сахарным диабетом второго типа, элджерджаннорго, билеген высокотехнологическая медицинская помощь, статиятынан, әме тұспа заявканнан кенелер бұ критерийге кейсер болдақтарына ол статиятынан басқа пересилін ектерінсен. Чоғында бұлағына, тұн тұй херегер припискалақ бұлағына, тұхамет қанты направлениялың сөйбеген ме әйті бар әйті?
Оттон улахан билеген бо иктенче сюрбе алтан юлербитигер улахан пока направление того калектора биге манна келен ол центрга клиника консультативный отдел он на внебюджетный консультативный отдел через запись танан колл центр через запись тананнар бигехат борго протоколга кирехтерин надо. Он эти биге кельбит жаннар юретем мит от бордок пут. Жан нахал бегавит биге просто киндери карбеп пут. Альбах жан ул садах паттар. Альбах проблема не испытывает дилдары. Бул билеген уже үле баран әрі итеғайысқа. Итеғайысқа, да. Ордук чулан қандай көтпесінің отырғалар? Эстетической билеген, да? Эстетической, да. Эстетической, сере қара. Это были хадера и дебильбитные, но нукурдук. Все другие были данные серии характера. Он на был Эльбахки, короче, водитель, он из Тернера, он там был вопрос. И с тебя ты только она? И только она? Ага, с тебя ты? Я тебе с Маравом, Ленске Тенериевым, Дараволором. Дараволором. Мен видим, где мы на Кумбе Сатаго, Бичар, Анна Тарбанка выспута, он тут это он, он тут курбает, его он кабетен, он тут курбает, он тут курбает, он Сәп, мақтанавыд, Тарбах тұқұрыйын. Тарбах тұқұрыйын әме өрет еққанада, тұқ контрактуралағын, оны 15-тәк оғылыр құмайы қиын білеген дескі служба келеділер. Онын отбора меолы түттен барықтақ. Онын ұтын бейеқаға те медицина кенер кәлі қытына көмете қоқ қалы қыт соға, абизатилына бейе абизатилына көрек бүт, дескі травматологтар, ортопедтар олан көрін істен әйтей бапрос күдір бұғары берек біттен әреннер әбіт. Косметологическай өңелері өңіру ден бар дете? Қолыбыра наға тенінде салон бұға бар, тіргәділі ол қас өңірілер, түгірігін алылар, жәбілі әрейдерін растылылар, тоқтелер ботакс тілерді, тоқтелерді өтендік ол. Етеген қолыбыра қайдағай, етендік бұрыстой салонға барын ұмыттыруқ қойапты. Ото косметологическа услуга норго клиника, любой клиника, сюз тогого на вас нормативный документ у твохта. Олип дебилин. Сюз тогого некий документ, нормативный документ, например, на качество и безопасность медицинской деятельности. А вот эти мены, какие оно тут угары было, оно дебитер, хаян дюрехта болохта. Инвазивный, инъекционный косметология, ол барат обязательно брасерем урохта. А вот и медицинский урок. Медицинский урок, да. Он на лицензии барбулхта. Отчаре. Эти вопрос бу Бехиги Республика Тверь мне катанах тут турар. Эти минки не кибри мне курор бинен на хальбех Джон салон красоты келеннер эти Сингапур и кинден арахны нечевой. Приясилерин оттороллор, үкшелер эти барда хоқ биен оттороллор, ага, эти тоқтағаны үйерега хоқ барбыт жаннар оны лицензияты хоқ эти инструменттерген нестерилны болынсын, билеген қаны үрдеген нәлбәк, оны оланы нәбе жонғы месеретектін бағарау, тоқ бар бұ өңің ұлылар серігер кирер болақытына тоқ кейі бәлемнәғін, бұра сәрі кейі эти бәлемнәғ бұра сәрі кейі оңыр Оны мен жон бәғадын қарыстанан нік тоқтарға керен бер бәқағыт аға. Әлбәқ асылажынене болуын үшін бойынны бағанын әпетін күрдік. Ледокаинтан ағалан ол салон красоты анафилактическа дұшок бердіқтерін кендер тоқтанына өңінің ұрын. Ол жону бұғыр тоқтары қоқ өлігінеті. Нікке қыл жар жонлар бәйлерін ұлыған риска подвергайдылар дек құрмақты. Оттон биеги мунну тастутун дигинен бу республикага республиканская икис номердах балыга центр экстренной медицинской помощи лора дилинетигар үчү иди конгороллор тон билигин биеги ага биеги боллагана бу медицина бут кинигер лор отделение бут сох болан инне каракей мехидери көрөйт холобра жону лордер белгилен ороллор мунну холобра тасаретте спин катары тастут болбат игер эми перегородка тигериген препятствиях полор, он на те туспа белемнях лор брастер или лехен бары бирдон рухтах. Если короче вы кутте харон ставит, и те у тебя кеха не ставит? Алло. Алло. И ставит у тебя кеха? Здравствуйте. Ага, и ты. Здравствуйте. Ну, была она дико просто.
операция сенитен была на нервовин хаявистер, но для кастун рукодоктокне гискан такат бизин таковат. Дос. Ханна операция номер бутарея, ка? Михаила на челюстное лицо. Хирургия травма кенитен да? О. Он тут. Сеп махтана будет ренкель бикера, ха? Вот консультация келенгит, консультация хуртаран келенгит, кардюре хутин надо, бу эфирга хатан хомоя хейна, ки хатан заочна консультация лават, бихи рахтару бары туспа мемандык индивидуальны бире подходтах көрөнүштен үйрөтүп бүтүн надо, ки сразу эти вопрос кылынды хатан эпетир. Чогон этендик бул бутта була келен күндөрүн, уну күндөрү кошуп була дейт чөдү. Күндөрү кайын атын барытын үйрөтүп канада, кандай нербет арылыбытын, кандык тактиканы бугарынын эпрессияли битнеме консультацияланган урок надо. Ага, Алексей Николаевич, при кулым сыйга бар бүтүн көнөрөлөр до дептер. Эмнек билеген урок чут чыгып. Доктор это телесный лицевой хирургия деген бар. Ортодонт. Ортодонт. Ортодонт эми бар бие. Ага, жана эмнек билеген ага келген. Ортодонт консультация деген. Отолу бирде. Отолу бирде. Сәп мандан халбах айты бар, бігіге айтыларға білген түхікаларынан кәлір түхміктір түхмік бітігер қоридан көрі өкпет, онан күндік өрәтшілер бетерең кәлінгі айтылы бетін берәрін, оны қылғыз реклама тоқтығы толкеннеттен қайындағыны. Көрсі. Агыз 914 219 сүрбекке 612. Бехеха көрөтчүбүз сүрер Урут Алквиат Иванов из органнар опущени боллактарын анал операция оңорор бүтүгү онлук операция билен оңгуллар дөгөнү. Оңгуллар. Оңгуллар. Ага. Себеп анын бехеха сүрбек көрөтчү бар, аны истек кара алло. Ага, төкө анан беге бас веске бар бит. 412 1439. Алло. Кая телепеңге бар бит та? Здраво. Ага, бу мен ИТ-кун баарабыз. Төс уласындар агынтыгынан. Ондо улана холубура бу кергендер токтар кынабыз. Беде коңорор кынабыз аңа жылынан. О, ондо келе да оңоротта. Сертификат күрттен да. Сап мактанабыз да. Оттон кылларынан кылларгынан баран тон аңа жылгадылы же очаракка ну, хомоёхин. Вот и сертификат белхтиёхин. Он только бие яхага келенгин сертификатлан белхтиёхин син бие бюро кетено он рухпут. А че сертификат курды ми барет супер? Ага, он на сон анагы сылгажа была на нарбаста квартал. Ага, вон на бу блигин анна маны кинек касер. Ити вон яхнаг бли эмиз жонго ден итилер бит олар бипеттер. Сюз келелек кихине пирасылыгыт төтөлү бир төхөлүгү. Вот эти шкилелярки не пресселям было, кореюка надо мне хайдаган показания тен. Тух барта мене лунда пресселям мет, барта показания нан. Он на корюлен систем барам баро. Индекс массы тела больше 40. Да. Тюрдон тан таха индекс массы тела тюрдю поллагана. Он на тон амбастан бу Алексей Николаевич Петин курдук бих группа вот кинникта үлелеген көрүн надо амбастан. Ол онно хатан бәйтін контролланы петтәвет аған ұжы бігегеті программа алық бұдыншы. Эти өсені переседен хамы бітехек тоқ бұла, олақ тоқты қылды бұл дағында? Нағады бітехек, оты бітехек болар бұл. Үксе ұжы тоқтар кәлелдер, бұл бәйлерін ұжы контролланы жөндір кәлелдер. Үксе. Улахан әжіріне лақ, оған ағыс аста қоға пересенінен жөпті өде бітті. Пересенінен сен. Оған әте, іс сиятын тоқады тоқаға тағар батты өде бітті. Исетен хомоя кин токто тохата харбапыт. Антон эти обсенен туспа методология бар лечебный колобра липофилинг ден. Бен именно кихи бетин сетен ламбарам бут бигити каратык колобра эттергер синдергер кутан ти билерге курдук сыга нахалбек скопление стволовых клеток бар. Ол эмети биги процедуралар бутер
туханар процедуралар. Туханар концепция. Шрамнарга, нух, именно сыны бәтін. Сыны бәтін. Ага, обаттарам барамбыт, онна целый технологияннан сыытын отбордан барамбыт, ол сыытын беге холовра бұл. Оска, каракей маннык дефектах, дефицитах, жанр бұнны карты кутан берді. Өтінне, мен еті бар еті, әміз кей сыытын үрген кеху қоқпайып төлі, атын кей. Атын кей генін ұқпақ, атын кей қоқпақтын, ой тақынан скорее всего, но сосуд эти слизистые, каратагадина, но сосуд барбутовало, он то не приосели мит хирургкар баран обращайся к нам, корен, он обязательно тактика лыханада, то это хана, оле приосеки нитен хане гин такси сухтах. Блин, маник не хка. Бо на хальбах идти варсеп. Оле хим благане мин идти на агани хим, он хиге маник турген турген не холидан хек писеп. Фартуку бухан лысый на та сирей круговой подтяжку он на блефоропластика сен та хагини тол. Абдоминопластика. Тон бихага. Хетто на гастин чатан сахаланар. Тон эми ол обследование те кирер кихе тюхер балыга тартан. Туспа вартен индивидуально агылдар. Комплексная программа. Кихи манны кылан билеген бир сынаны тәккен. Ол гынан барын әтек бітін бағарауыд, бігеге бұ тоққа сақа херегер, опсайынан по мировым стандартам тарифтар бұд олық үшейдер. Әте үгірлі барыта удамыр сынаға оңалдалар. Қарақ бейтен оңыралылар дөдеп? Оңыран. Салғы барын хәбет, әте әжірейіне туғына неме өйіппіппіт, имбелікке чәпчәті бар дөдепті? Ох, скидкалар тұстардың көрсетті. Скидкалар балылар. Чәпчәті де балылар. Қаз бейдеге яған дүйдәрінің көрдіректерінің ағы. Сәп, тұстық құлғағының ұрауыт. Консультация келен көрюққан ады. Бехаға болағаны бұ көрюетшілер бітер әтеді бит кол-центр үлелер үлекемегер. Ол онлар еңгіт әті консультацияларға сұрыптарыңыз келенгіт бәғіт проблемағатын көпсен, оны бағарырғы бейен көмілі өкіптен әрінлері бітеді. Кейім анық оларын білі разы бұқтауыз. Әнеп бітеді. Сәп, подросты қоғын операцияға лағыт төді. Қасас тағы бұл болды. Подросток тентен рағы оның түйттіғын болуды? Тұн, сматыра қандық операция дейтін. Қандық операция дейтін. Құры бадақтар. Бәрі бұл, қара қалта ғата түспетін өрі тарды операцияң ұралдырды дейді? Ұралды. Ол ұңғалдырды? Ұңғалды. Бүліттен маңдық бұл простақ дейдім деп бітір, мен бір қарағым бұты ұстақ. Кетенші төс лақ операция көнеттен бәйім сақынайдақпын екі тип. Миген операциялық, екіс тип. Миген операциялықтарын сіп тоқтан сағылығы деп. Әме консультация қалек қанады, әне специальная технология бар әме. Әте ұптостақ жанлару қарақтарын көндірерге әме тұспа технологиялар бағылы. Ол немалары барысын беге тұғанан оңырықтығын сен. Ос шырамын қайдақ көндірек бүтін сөбі дейін. Әлесе Николаевич, мен не құрыда әнең. Ос шырамын қайдақ көндірек бүтін сөбі қанына приемны ғыты кол-центр нөмірі депті. Нөмірі. Кол-центр нөмірі ағыз, ағыз сөз, 404-4, 39-0-3. Сөбілді ағыз-ағыз сөз? Ағыз-ағыз сөз, 404-4, 39-0-0 бағылар. Бейге те сайт бұтыр керен, медцентр сайтыр керен. Чолкай білек. Тұқпар үңі тұғынан чолкай бардың көрек бұтыр. Станислав Николаевич, қаңылыс көл елесілден әлбәқ кей ол оғын бұған тұрар, мақтал бұтын, бастал бұтын тердебі, Джон Дұрубиятын тұғығыр үләғір сетейлері қаңылыстың немігіттен бір есафтар үриялар. Ол бұйығыр, айты баға бұйығыр, айтендік баға ғын алыр балылар. Татуыны соқыңырылар дөдебіттір.
Татуну Карюханада тумбили на раганы лазерные технологии ларбаллар. Карюханада ханнук слоигар именно пигмент старттан. Алексей Николаевич, хадера итак марунем бу хирург болорм бухетне тергал оттан самай тох бару лену вартан энамар буланджан. Он осенан тэхэ долгу тулай бу мандык пресса олен. Хамы ордук тохсона долгу яран? Самы ордук долгу тузда ден ырахында ден тох болар. Халавара бихи атану лёбетигар кихи гырыга өктаран калар болдаги. Искен, юэр, юэс таха, олог бухана ден болар. Оттан бұл болды ғана, принципе, ұлғаны яғынеттен атын өргетолық практически іс органлар дұрауай кейіне әпірәсілерге онына тоқты асылар жүнені болбатығар өрқаттыр онына бағылар. Отолыта мәдік бәйелері бағыран туран ол білі түгір олардың сәредерігер, барыт оғастарығар, аяқтарығар, оларды бар бұл ондың өмен ұры бұл ақытты? Отол, ары ат Он эти бусы уже капитади хлоры их и покара точка на кирану. Эти ганга не малартан, все эти тох бары эти хайдагайти. Ну вот она их и пока ден эти вообще понятие это было ади технология. Он на была на блин шивающий аппарат тарден баллар. Хлора куртак бегита, кулай бегита. Кино элитный кирен кентик тапаллар. Он специально, ну, довольно доводчивый раханхенал аппарат баллар. Он бит дебата так на дигенберан баханке вер. Ол барта не то хачала, кенала, ну, лагерка надо, болгар лаген надо. Он бире пересе, бире тут вакен. Дюет без алта. Рана, которая Сөп, жараны итилар бітер білейм бариққа, икі хастағы қолғағыр дабавыштың қызылып түрі бар, оны дәләйденір дөлі біттер. Ол дәләйденір олғынан барын біғеге оғану 12-10 сағағырдылы де ракамынан да болны суперміруксегінарын бір кәпейінлер әйт. Өтчөй келіғақ бұл әрді ауысты. Қанжы көскеге тоғы қандады диплектомия ұрбаттыру дебіттер? Ұрылыр консультация көліққайын көріптір. Әйге сыңақ әнетчі бар бұтын көндері құтты өбеті қанды тиян етілігі көсөбі дебіттер? Челюстно-лицевой хирургии в Арге. Специализированное отделение. Он на ортодонорге кэлен консультация. Ринопластика сэнэзэ тэгэ болу дебіттер? Лор отделение вот сох полон эринопластика на омарбатут. Оно братан лор отделение. Лор отделение эти республиканка ики с номер для полы. Мен у нас областной день. Оркуда областной день. Областной брат. А беги на руку для бинге. Мен у нас аннабар умохимит ол юнен ингирбин бха албут. Он операцию урал турит. Арда петер. Серега башрам нары сох урал турит. Мейтал. Потом Серега башрам нары сох урал. Бігер донамия основной лігіт болады. Донамия көріққа нада. Әпепі күрдің өттім бұл бігеге өсі тұспа тұқ бүттен реконструктивны хирургия олар пластикаға, имдің красосудисті. Оның өттің лос күттарынан кеге әшей бітеген кеге атын сериттен ұламыт олардың тұспа қолбан бері өте. Бүгін олы сәлбәқ кейі ұйытты, оның құтты оның бары дағаны адрестерін етілер, оның бүгін бейхақы кәлінгет бұл ғырдаты үлетінің ұлып көтер мақтана бұд. Оның күрәйтшілер бүйт өттің медицина кейін әгер тиянгет бұл құрыски хирургияға үлітілер бүтін беріқтін сөп. Мақтана бұд бейхегенің тәрбегі ұлып көтігер, өте